Coming elections are about the future of the country and the future life of young people as they go forward. So we want them to be interested. Kweziphambili kwiindaba zethu ngokuhlwanje, ikomishoni ezimeleyo yonyulo ivakalise ukuba bangaphaya kwe-750,000 abantu abathe bayokubhalisa, bambi beyokujonga amagama abo kumqulu abavoti kule mpelaveki yokugqibela yokubhalisela unyulo. He had brought in integrity and knowledge in Rand Water. Uchazwe njengendoda ebinomqolo uTeboho Jwala obeligosa eliphezulu kwinkampani Rand Water kwinkonzo yakhe yomngcwabo ibanjelwe ePitoli namhlanje. Sinamkele kwiindaba zethu ngokuhlwanje, andabe ndodwa, andaba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Bhotani Mzontsundu. Amaqela ezopolitiko ahlukeneyo ahlabe ikhwelo kubemi boMzantsi Afrika ukuba baphume ngobuninzi ukuya kubhalisela ukuvota kusuku lokugqibela lokubhalisa kule mpelaveki. Mongameli we-ANC uMnumzana Cyril Ramaphosa utyelele eMamelodi eTshwane namhlanje, nalapha bongoze ulutsha ubukhulu becala ukuba lubhalise. Ikomishoni yonyulo ezimele i-IEC kwelinye icala ithi yonelisekile indlela abasebenzi bayo abaqhube ngayo, yatsho ingqonyela yayo uMnumzana Sy Mamabolo isoleka umsundulu ngokukhuthaza abavoti ukuba babhalisele ukuvota. Ebethelela isikhonkwane sokugqibela kule mpelaveki, uMongameli Cyril Ramaphosa ukhuthaze ulutsha ngelithi malubhalise kuba ikamva leli lizwe lisentendeni yesandla salo. This coming elections are about the future of the country and the future lives of young people as they go forward. So we want them to be interested, to be deeply involved in our democracy. Whoever they go and vote for, it's important that they should be the authors of their own destiny and be able to say, we are taking our destiny and our future into our hands. Namanye amaqela ezopolitiko aphose sivivaneni egxininisa ukubaluleka kokubhalisela ukuvota. If you don't go to register, if you don't go to vote, actually, you have voted for a failed government to continue staying in power and continue failing your dreams and aspirations. We try by all means to go out into society. Our teams are out doing door-to-door, calling out people, particularly the young and the youth of this country and of Ekurhuleni Church and Gauteng, to actually come out in the abundance to come and register to vote. Unhlakanipho Hlophe waKwaZulu-Natal nabanye balisabele ikhwelo kuba yena isithi uzawuvotela umbutho ozawufezekisa iphupha lakhe lokude angene edyunivesithi. Ngaqeda esikoleni ngo-2020, ngathola bachelor pass. After lapho ngangibhalisa, then emavasithi angitholi ngisho amalontuza, ngithola nje u-decline, angazi nami kanjani mangibhalisile. Nginethemba lokuthi uma ngilokhu ngivotile ngelinye ilanga kuyokwenzeka ushintsho ey'mpilweni zethu, and nangendlela abaholi abasiphethe abakhuluma ngayo kuthina bayasinikeza ithemba. Ingqonyela ikomishoni yonyulo ezimeleyo uMnumzana Sy Mamabolo iqhwabela izandla ogxabayo ngokusingatha ngempumelelo olubhaliso, watsho naye sole kumsundulu ngokukhuthaza uluntu ukuba lubhalise khona ukuze lungaqabuki sekuphulwe. Our logistics are holding well and our staff are performing their duties as trained, and we are quite comfortable with that. We just need people to come out in their numbers. And this is important because even if you are registered, you may only vote at the voting station in which you are registered. Umongameli Ramaphosa ke wenze isibhambathiso kubahlali baseMamelodi ukuba bengurhulumente baza kuyisombulula ingxaki yamanzi, kodwa wathi luxanduva lwesixeko saseTshwane esikhokelwe yi-DA ukucoca iilokishi ezimdaka, silungise nobuxhakaxhaka buhambisa umbane obungasebenziyo kwiindawo ezithile sithetha nje. Asaphokoka mbombozone zehlabathi amazwi okugqwala emswaneni emva kokuvakala kweendaba zokusweleka kukamongameli waseNamibia umnumzana Hage Geingob. Lo kaGeingob usweleke ngale ntsasa namhlanje kwisibhedlele saseWindhoek emva kwedabi elifutshane lokulwa isifo somhlaza eneminyaka engama-82 ubudala. Ukanti usekela mongameli wela lizwe umnumzana Nangolo Mbumba selefungisiwe ngale mva kwemini njengomongameli omtsha wela lizwe. Sivakele isithonga sokuwa komthi omkhulu ngale ntsasa. Umongameli Geingob wavakalisa kwinyanga ephelileyo ukuba unesifo somhlaza ze wayokufumana unyango kwelaseMelika. Ubuyele ke kwelaseNamibia ngoLwesithathu weveki ephelileyo. Olu fafa lude lumadolodolo lwaba ngumongameli kwelaseNamibia ukusukela ngo-2015 kwaye ligagene nale ngqongengqonge kaqubulegqitha ikukufa lixhuzula imikhala isihlandlo sesibini. We have been quite being prepared for this, and I am saying all, despite all the political parties and the different religious movements and so on, the people are quite receptive, and we are keeping him, the president, and the family, the wife, in our prayers. Umongameli Geingob wothulelwe umnqwazi ngomqela wakhe nangenkquleqhu yakhe yokuzama ukudibanisa imihlambi yalanayo kwela lizwe. President Hage Geingob is actually leaving a deep legacy, one of reconciliation, one to say that, look, despite all the challenges, let us hold hands and look forward. And he had some exciting programs in line for Namibia. Ukanti nomongameli weli umnumzana Cyril Ramaphosa uthumele amazwi ovelwano kusapho nakubemi belizwe laseNamibia. This came as a real surprise and a shock, and I spoke to his wife as well, and we passed condolences to the people of Namibia for the loss of a strong, brave, and iconic leader like President Hage Geingob. Ukanti usekela mongameli wela lizwe umnumzana Nangolo Mbumba ufungisiwe emini nje njengomongameli omtsha waseNamibia kwaye kulindeleke ukuba axhuzule imikhala kwesi sikhundla de kubanjwe unyulo ekuzeni kuphela kwalo nyaka. Lugqwale emswaneni okokugqibela kwinkonzo yomngcwabo usapho lukamnumzana Teboho Jwala obeligosa eliphezulu lenkampani enikezela ngamanzi iRand Water ePitoli namhlanje. UJwala ebeneminyaka engama-51 wadutyulwa wabulawa ndawonye nonogada wakhe kusonzakala abanye abantu abathathu ababekunye naye kwinto eyachazwa njengeyelenqe lokumcima igama ngoMvulo eZakaria Park ngaphandle kweRhawuti. Usapho lumchaze njengendoda ebinobuchule emsebenzini nasekhaya, inothando yaye ineemfundiso ezakhayo. Umphathiswa wamanzi nogutyulo umnumzana Senzo Mchunu uthi sele inguqhelekile ngoku ukubulawa kwabantu ngolu hlobo kweli candelo yaye oko kuyaxhalabisa. Ukwathe uza kubonakala umsantsa oshiywe ngumfo kaJwala. Several people have been killed in the sector, and this trend seems to be growing. And that's why we come in directly to scrutinize what exactly is happening if people are working in the civil service, in the water sector, I mean, get killed in this particular fashion. He had brought in integrity and knowledge in Rand Water. Usapho luchaze le ngwevu yakwaJwala njengendoda ebinobubele yaye iyintsika yekhaya. My father was not just a man and a great father for us, but the impact that he had will live on. His unwavering love, his strength, his hardworking spirit, and his gentle nature defined him. Modimo o re file seo a ne a re file sona. UThixo usiphile, ebesiphe kona ukuhluthile. Sifunde izinto ezintle kuye, usifundise izinto ezininzi njengosapho lwakhe. Ebengathandi sibizane ngabazala, ebefuna sibizane ngabantakwethu. Siyambulela uThixo ngokusipha umntu ofana nawe. We are grateful as bana benu abuti Tebo. Umphefumlo wakhe uphumle ngoxolo. Ezingena ngoku zithi bangaphaya kwe-300 abafundi besikolo samabanga aphakamileyo i-Osborne kwaBhaca eMpuma Koloni abangeniswe esibhedlele buphuthuphuthu. Isithethi sesebe lezempilo kweli phondo uMnumzana Sizwe Khuphelo sithi nangona kusaqhutywa uphando kodwa kurhanelwa ukuba abafundi batye ukutya okutyhefekileyo. Abafundi baqalwe lutyatyazo bekwabuyisa ngasentla emva kokuthenga izinto ezityiwayo kwiivenkile zasekuhlaleni. Sizwe Khuphelo uyacacisa. Isebe lempilo lithe labanyanga ngokupheleleyo abantwana abaninzi bebefakwe kwisibhedlele iMadzikane kaZulu. Bebengapha kwama-320 abantwana abasuka kwisikolo sakwaBhaca bengene esibhedlele beneempawu zokuhambisa kwesisu nokulunywa kwanesisu kanjalo, abanye bekhupha ngasentla. Abane kubo bathe balaliswa esibhedlele. Kungoku nje oogqirha bachulumancile ngendlela abachapha ngayo esibhedlele. Kulindeleke into yokokuba bakhululwe. Kuthe kwaqhutywa uphando ngezempilo kwaphinde kwatsalwa ii-samples zokutya nezamanzi kwakunye nelindle, izitools, ukuze zisiwe elaboratory kujongwe into yokokuba yintoni unobangela wesigulo abathe bajongana naso. Sinibuse kwakhona kwinqaku lethu lokuqala. Sithe ikomishoni ezimeleyo yonyulo ithi yanelisekile indlela abemi abasabele ngayo ikhwelo lokuyokubhalisela unyulo kule mpelaveki, kwaye ithi bangaphaya kwe-750,000 abantu abathe bayokubhalisa, bambi bayokujonga amagama abo kumqulu wabavoti kule mpelaveki. Kanti abantu baphefumle kumakhasi ethu ezonxibelelwano ngenkqubo yokubhalisela unyulo. Masibhaliseni sonkeni mani, umntu azakwazi uvotela umbutho awufunayo. Noma ngasenawo umdlandla kangako ukubhalisela ukuvota, kodwa-ke kulokhu ngibhalisile, ngibhalise online and kuyashesha. Thina asiyompoxo apha eSterkspruit eShele, singakumbi kule lalana kuthiwa kwakhiba. Sibhalisa ngobuninzi. Kungoku nje nam ndiyokhonfema nje igama lam uba lisavela na kuluhlu lamagama. Ndiyile ndafumana ukuba igama lam likhona kuluhlu lwabavoti and ke ngoku ndiyayivuyela into yoba mandivote. Mina njengomhlali weSouth Africa ngiyaqinisekisa ukuthi uma ngibhalisele ukuvota angisaleli, angize ngilinde ichibiyelo. Ngesikhathi nje kuqalwa ngiyahamba ngibhalise. Abe kubhetele xa inani lithe kratya labantu ababhalisayo, khona ukuze umntu avotele lo mbutho usentliziyweni yakhe makamvotele okanye anethemba lokuba uzawuyenza into afuna yenze. Nam senibhalisile yaye ndi-ready. Bendiyile and enye into endiyithandayo yile yokuba indawo endizawuvota kuyo ikwalapha kufutshane. Mna ndiye namhlanje kuba izolo bendiphangele. Ugama oluswazi kuFacebook uthi ndibhalisile online, kulula futhi kuyashesha. Uvuyisile Tutusi Kabovu uthi mna ndabhalisa ngonoquku kwaye ndivota rhoqo, iminwe ikhuthukile kusukela ngo-1994 ukuba ndingummi welizwe owenza okufanelekileyo, utsho esecofimvaba. Usisa Sibeko uthi ndiyile mna izolo ndiyozijonga ukuba ndiyavela na kulaa mqulu wokubhalisela ukuvota, ngethamsanqa ndifike likhona igama nefani yam phaya. Thabo Bhele Njengele uthi bendibhalisa ekuseni oku kuzovota nam, zange ndayenza loo nto oko ndabakhona. Bukela ungaphefumla kwimixholo yethu, sebenzise le nombolo kaWhatsApp nengu-071 670 2548. Umphathiswa wezabasebenzi nengqesho umnumzana Thulas Nxesi ufake kwigazethi uchatha we-8.5% kwimivuzo yabasebenzi abangenazo izakhono ezifundelweyo njengabasezifama, emakhitshini nabo bakwezolimo. Minyaka le elisebe lifaka kwigazethi uchatha kwabasebenzi. Imivuzo yabo izawunyuka nge-27 rands 58 cents ngosuku kususela ngomhla wokuqala kuMarch. Kodwa inkampani ejongene namashishini aqesha wabasebenzi Africa Tikkun ithi oku kwenza ukuba amashishini atsale nzima, nto leyo ingakhokelela ekubeni inqongophale nangakumbi imisebenzi. Already last year, after the increase of the minimum wage last year to 4,400, we saw SMMEs struggle. We had to find incentives to try and incentivize them to create those jobs. SMMEs are struggling over a lot of issues. They are barely surviving. And to try and increase minimum wage without any recognition of that it can be a one-size-fits all is a challenging one. Inombolo yomnxeba yasimahla yenkonzo yesipolisa i-10111 eNtshona Koloni igxekwe kanobom kule veki emva kokuba kuqengqeleke iintsuku ingakwazi ukusebenzisa ubuxhakaxhaka bale mihla nxibelelana nezikhululo zamapolisa. Imibutho enjonge kukulwa ulwaphulomthetho lugcwabevu ngumsindo ngelixa inkonzo yesipolisa kwelayo icala isithi isebenza ubusuku nemini ukulungisa le meko. Ulwaphulomthetho ingxaki eyaziwa kakhulu luninzi lwabemi beli. Ngelixa amapolisa adume ngokurhuqa inyawo, ngoku okusematheni kukungasebenzi kuka-10111. Communities were able to reach the call center and we were able to receive a calls. The challenge there was dispatching the calls to our vehicles. But what we did, we had a contingency plan in place where we had to go back to the old methods and basics of dispatching, the way it was done before the advent of technologies, where we dispatched the call to the landline and mobile number of the shift commander of the respective station. The shift commander will then dispatch complaints to the vehicle. Ukanti kusenjalo, okwangoku i-Crisis on Call neyinkampani yoonogada babucala yiyo enceda abo badinga inkonzo ka-10111. In the meanwhile, we as Crisis on Call started to assist clients and the public of South Africa with a private alternative number just to assist them in the meanwhile, so that they can get assistance when they need it most. Inkonzo yesipolisa ithi isebenzela kuba ithi phela le veki ibe le ngxaki seyisonjululwe. Kanti uThabile Makhaphela selengxangile nemozulu. Xa uqukumbela kaloku majikelo umqulu wakho kwidesika yakho ehloniphekileyo yendaba nam, mandiboleke iqonga kaloku mzontsudu ndikwamkele ke apha kaloku kwimozulu mna ndikuThabile Makhaphela uMamthembu ngokuhlwa nje nangomso bethuna nantsi imozulu. Sivule kaloku bukele ngomfanekiso wokuthi wokuqala ke ophawula ngokubanzi ingxelo kaloku apha eMzantsi Afrika zokutshisa kwelanga, ukubhudla kwimimoya kakhulu phaya elunxwemeni, kanti ke bebe namathontsana nje emvula abikho kakhulu phaya ephondweni laseGauteng ngomso nalo lonke phaya kaloku koMpumalanga phaya ekuseni e-Ermelo ngo-31 degrees babe edlala imini yabo, kanti kuphole kamandi nje embindini. Bukelo wam amaqondo wethu ke aphantsi nalawo kaloku aphakamileyo phaya eMpuma Koloni ngomso kanadokhwe ngama-30 nje ekhasha 6 phaya emini ngomso. Nalo ke iphondo lethu liyalandela kaloku lapha embindini eMzantsi Afrika njengapha kaloku eFree State, amaphondo lethu alapha kwincam njengapha kaloku mbukele eWelkom bevuka phaya ngela-16 baluqukumbela usuku lwabo ngo-34 degrees. Bethu lapha ekhaya nantsi kaloku imozulu phaya ephondweni futhi kuseNtshona Koloni njengapha kaloku kooBeaufort West kuyatshisa lihlaba umhlaba kamnandi futhi lalanga ngo-36 degrees, napha ke mbukele Oudtshoorn kwasekuseni futhi bavuka kamandi ngo-21 degrees ophole kamandi. Zebenje nje ke bona phaya ephondweni futhi kuse-Northern Cape kumantla njengaphaa kaloku mbukeli eKurumani neziphaluka phaa bevala iminyawo kamnandi futhi ngo-35 degrees, kanti phaya ekuseni mbukeli phaa ko-Upington ngo-23 degrees nokuzolile. Nathi ke bethi imozulu kaloku phaya ephondweni futhi kuse-North West ngomso bona phaya kwelaa ndawo ezifana naseThose kaloku ngo-20 degrees phaya ekuseni futhi bahambe nemini ngo-37 degrees phaa ngorhatyalwa ngomso. Mzontsudu ekhaya nantsi kaloku indawo apha eGauteng silapho kaloku nathi thina phaa kumazantsi njengaphaa kwiindawo ezifana naseSprings ngo-30 degrees phaya ebusuku ngomso, kanti noko iphole kamandi laa mozulu phaa koVereeniging ngo-16 degrees ngexesha lasekuseni. Benje nje phaya ephondweni liseLimpopo kumantla apha eMzantsi Afrika njengaphaa kaloku mbukeli koThohoyandou 21 degrees bavala imini futhi ngamafa angephi nemvula phaya ebusuku ka-36 degrees kwelo lonke nje laphondo. Zebenje nje bona phaa kwelaa phondo lethu lapha kaloku kumazantsi xa bebukeli phaya eMpumalanga njengaphaya kaloku eStanderton kwasekuseni ngomso futhi bevuka ngo-14 degrees baluvale balusonge kamandi futhi usuku lwabo ngama-30 ekhatshwa 3. Benje xa sivala kule imozulu yethu kuphaa kaloku KwaZulu Natal njengaphaa mbukeli eNewcastle ngo-16 degrees imyoli laa mozulu futhi ngo-30 ngamafu phaa ke koPhongola futhi bavuka kakuhle ngo-20 bavala usuku ngo-32 degrees. Bethuna itsho ke imeko apha edeskini mna ndikuthanda kangaka xesha limyole. Kamnandi mawethu.